Лъималазул букӀула, эбел-инсуца рукъуб ражи хинкӀал гьаруниги, мадугьаласул дуба бугеб кукурузный палочкаги, гьединанго семечкаги лъималазда берцин михьул. Жакъа гӀадамалги гъолде сверуна. Сунца инсан гьелде вачулев шукру абунгутӀиялде? Гьелде вачула тӀухьдузда хъвараб нух нилъеца хӀалтӀизабунгутӀиялъ. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб бу, нужила гӀибадаталъулъ нуж рукӀайила нужедаса цӀикӀкӀун гьабулесде балагьулелъун. Нужедаса цӀикӀкӀун гӀибадат гьабулесде балагьараб махалъ дуца гьабураб дагьаб гӀибадат дуда бихьун мун цӀакъ бахъулевлъун вукӀине, гьединанго доб гӀибадаталдалъун дуца гьабулеб дагьаб гӀужбу-рия ккечӀевлъунги мун вукӀизе. Амма дуневияб ишалъулъ мун вукӀайила, мискиназухъ балагьулевлъун дуе кьураб дуда кӀудуго бихьизе, шукру гьабизе, мун вукӀугейила цӀикӀкӀун кьуразде балагьулевлъун, цӀикӀкӀун кьуразде балагьараб махалъ дуда дуе кьураб гьитӀинго бихьизе бугила, шукруги дур дагьлъизе бугила. Гурищха бугеб? Нужеца халабе, нилъер умумузул заманаялъ, дов заманаялъ, Басрияб Ака машинаялда рекӀун улев цуяв вихьун вукӀарани, хасало заманаялъ бакун пичги хинлъилеб, махул къалида жаниб, доз абилан, хӀав Аллагь, гьав чиясеги дуниялалъул ургъел батилин абун. Гурищха? Жакъа гъоб Ака машинаялда рекӀарав чи джипазда гьуркьув улеб махалъ гъов недовольный вукӀула, ще лексусалги двухсоткабаздаги гьуркьув, асул цинги довольство гӀей букӀинищха? БукӀуларо. Гьелъ кидаго бусурбанчи жив вукӀине ккола, жив жиндаса дагь кьуразухъ балагьулелъун. Цинги гьеб нилъеда кӀучезе бегьуларев жо. Нилъеда лъазе кколев жо, гьеб нилъеца цӀуничӀунани, шукру нилъер букӀуларо, кинавго чи вукӀине цеве-цеве векерулев, векерулев, ав досдаса цеве ккезе, довасдаса цеве ккезе, жакъа нилъер дунявияб иш гьеб бугеб киниг. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо, бищун кӀудияб бечелъи щиб жо кколев чияс? Бищун кӀудияб бечелъи ккола исламалда ватиялда хадуб сахлъи. Гьеб абуна нижее дарс кьулаго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас. КагӀан гӀемераб бечелъи дир бугониги щиб, яги дун жакъа кӀалъалеб гьаб стол миллионал кьураб цинги бугунани, гьалъул пайда щиб дир гӀус унтилеб бугунани, бетӀер унтилеб бугунани, дие гьелъул тату букӀули букӀуларо, амма бищунго ахиресеб цӀулал нагӀ тайпаялъул столалда нахъ вугунани, лакцин бахичӀеб, кьур-кьурараб, гьетӀ-гьетӀараб, амма бетӀер унтилеб гьечӀеб, гӀус унтилеб гьечӀеб, гьеб кинасего анищлъун ккезе бугури. Гьел сахлъиги бугунани, Аллагьас кьураб инсанасе гӀибадат гьабизе, хӀалалаб магӀишат гьабизе, Аллагь рехсезе, Аллагьасе гӀибадат гьабизе бусурбанавлъунги ватун вугунани, гьев чиясдаса бечедав чи вукӀизе рес бугищ? ГьечӀо. Гьеб кинабго буго хӀакъикъаталда нилъеда бараб, нилъер бичӀчӀиялда бараб. Аллагьас нилъее гьеб кьеги, гьеб нухалдасангуни шукруги щоларо, шукруги щоларо. Цо диналъул вац вукӀана нижер лъомухъалда. Дов диналъул вац чӀаго вугеб маха, досул чӀужу кида щваниги досдасан зигардилей йикӀулан. Гьаб гьабуларо, доб гьабуларо, гъоб гьабуларо, гъов чи гьабуларо, ну гьабуларев чи довги вукӀичӀо, долъул жиндирго хӀалтӀудаса ракӀ хӀалхьуларого букӀ. Гьанже дов хун хадув дой лъугьулан, хӀав Аллагь, дов вукӀарани, дов чӀаго вукӀарани, дов вукӀаранан. Гьединав чи вуго гӀадамал лъимер, вичӀчӀуларев. ГӀадамал ричӀчӀизе захӀматаб жо бу, хӀайванго бичӀчӀизе бигьаяб жо бу, инсан вичӀчӀизе цӀакъ захӀматаб жо бу, гӀакълу лъей-кьун Аллагьас ракьалде витӀарав вугониги. Нилъ нилъер темаялде рилълъугьел руго, жакъа къуялъ Дагъистаналда массовый куцалъ улеб жо ккола цӀарал тӀами. Гьаб процессалда Дагъистан ине бугунани 15-20 суналдасан, гьединанго гьаб процессалда наркоманияги ине бугунани, таблеткаби гьеце цугидаб, нилъ нилъеда ратула батӀаяб миралдахъ, батӀаяб миралда. Загьиралда берцинаб, амма жанисан турулеб бугеб, чан букӀулеб гӀеч, бихьизе берцинаб, нусуца къутӀидал ккуни жо батулареб.